Tabarukayo munywani waitu omu kahuumuro ako. Turi omu puroguraamu eya Sisiimuka Nkiri Ky'obutungi Charity omuheereza. Tukiine ab'eky'okunywa ekya Sting abarikututambuza mpaka shaaha ishatu kandi eky'okunywa ekyo ni kirungi munonga ahabw'okuba it's an energy drink. As in ku orikuhurira waahuriramu kubi, ohurira otayetegyereza, ogimutsya omukono gwayanga, omutwe noohurira gwatandika you know kwetoroora kandi oine kukora emirimo yaawe n'emirimo ya bakama baawe. Eki eky'okugarukwamu ni kimwe kyonka, eky'okunywa ekya Sting. Nywa kamwe nainga tubiri aho, noija kuhurira amaani gaagaruka kandi waakora emirimo nk'oku eshemereire. Eizooba orirenzye gye, otaasye otaine rwekwaso, abaana baawe nabo bashome, omukazi waawe atunge eky'okujwara, aba you know baro nawe amanye ngu aine omukazi arikukora, then eihanga turituuremu gye. N'ekya shiringi 2000 zonka, kiri omu maduuka goona omu ihanga. Twabareetera omuhangu, omukugu kandi orudakitaari omu nshonga ezi ebikwatiraine na na economics, eby'entaasya, eby'enshohoza, okubaasa kureeba oku twakubaasa okweyiha omu bworo tukaza omu kitiinisa ekindi. Vision ya gavumenti ei twine ahabwa 2040 n'okugira ngu twena tube turi omuri middle income status. Na Charite na Kayemba na maama omuka na munyaanyazi n'abandi twena. Haza twaba nitwetenga abantu nk'aba okuteera akahi tukabona oku twaruga omu kitiinisa kiriya ekya sitore hati tukaza omu kindi ekiri haakye haakye. Mbwenu Omwami Benjamin Musiita naija kuba nayongyera kubeeyanjurira of course then tureebe ebintu ebyakubaasa kutwombeka okuruga omu bworo. Haza eki nkuteekateeka ngu twine oba eki ba 39% abari ahansi ya poverty line haza okwe nitwenda turugeyo tube haakye haakiri tutambure twena hamwe. Naakwakiira Doctor. Webare munonga Charity. Nk'oku mwahurira ni Benjamin Musiita kandi nindamutsya iwe omuntu ayaakuba ari aha TV kugira eki waayegaho kandi nk'oku nk'oku turikukira kubaganaho ahanyima aho puroguraamu erikuza kuhwa, Ninshaba mutegye amatu twetegyerezane kandi obworo obworo nibakira kubweta lack of discipline abamwe. Which kind of discipline are you talking about? Nk'omuntu atari disciplined naija aba omworo. Ninza obworo omuntu omunya Uganda ninga okushanga nka aha TV eshaaha egi abaingi abamwe tibari booro. Because ku okugamba obworo N'ekintu kyorobi kugira oti it's omu rujungu nibagyeta the lack of basic needs of life. Yes. Ku okuba hariho ebyetaago by'omuntu ebi ashemereire kuba aine ngu oshemereire kuba oine ah'okuraara, oine eby'okurya, oine nooshoma, Yes. education is a basic need of life kandi oine n'amaizi. Ku orikuba oine ebyo, Orikubaasa n'okweraguriza. orikubaasa n'okweraguriza obumwe. Waaba noobaasa kukora ebyo nibatukukira kukuta omu category y'obworo. Nituba nitugira ngu hariho ebintu ebi otakahikizeho. Yego. Kwonka ebi barikweta de waaza omu how do we define poverty oshanga ngu kandi iwe omu definition torimu. Oshanga Twenyine. oriire ekyokurya, waaba nooreeba TV unless wowe waaba noohingura okagireebera owa neighbour. Kwonka abantu abari aha TV abaingi mazima ote waaba nibeeta abooro otaimutsya omukono. Hariho eki barikweta relative poverty. Obworo Charity- burahakyahakiri Mm-mm. eh? Relative poverty n'okushanga Charity nayekompeyaringa na Benja, Charity navugaho emotoka eriho nkyeho, Benja eye ni mpango. Yes, yes, Hati yes, Charity yes. akeeyeta omworo. Eh. Kwonka omu mazima Charity tari mworo. Because ka aine Primo emotoka. kangye, Eh, aine iwe ka oine Primo, V8, so nyine tindi mworo V8. no. Kwonka ku okwekompeyaringa nanye kandi oba omworo. Hariho eki barikweta relative poverty. So obworo bwine levels. Hati nyenda omworo wenyine tube niwe twa. Hati wagamba aha mworo wenyine ninga shi iwe ori aha TV nobaasa kugambira omworo eki ashemereire kuba nakora kuruga omu Ahabw'okuba bworo. obu ori aha TV obu okiine omu nju tori mworo. Aha. Okay. Hati ebigambo ebi nkuza kugamba onyikirize ebimwe they will be in the confines ninga shi nibiza kuguma ahari experience yangye kwonka obumwe ninza kubaasa kugamba hariho omushaija nibamweta Kayafasi omu baiburi akaija yatebeza abantu ku bashemereire kuba nibakuratira Yesu but himself he never followed. Can you imagine? Ahabwaki ataramukuratiire? He used his office. Hariho obu okuba oti office yangye tushemereire kuba nituhagira enteekateeka ya gavumenti egi. Kwonka iwe otakugihagira nk'omuntu, Mpuriire. kwonka baakureeta aha ngu ogambe oku oshemereire kuba noohagira puroguraamu egi n'egi. Ego. Naanye wandeeta hariho puroguraamu ei nkuza kugamba because naatiina gavumenti, kwonka ngira nti, mm, Kinkuza omu mabega, kinkuza enyima okwo omu bantu ngira nti kwonka abantu mwe. Yes, gavumenti negamba eki kwonka nyowe Twaza omu ninteekateeka reality eh, nkibaasa obutahendera hariho hati hariho ebinkuza kugamba ahabwa ofiisi hariho ebinkuza kugamba ahabwa experience. Okay. Hati with experience hariho ebintu bishatu ebinyegire omu nsi omu. Kintambwire emiringo ei emyaka ei naamara omu nsi omu, hariho ebinyegire ebintu bishatu. Yes. Ekyo n'experience. Egyo n'experience. That omuntu weena arikwenda kuruga omu bworo, ebyo ebintu ashemereire kuba naabimanya. Naanye omu kundebera aha, obu naabaire ndi asikaari, because ndabiireho asikaari, nkaba ninkora 5,000 buri kiro. Ou nookora kitongore ki? Nibakyeta Chinese Construction Communication Company. Otyo. That was in 2010. Ku baabaire nibakora oruguuto, ku baabaire nibakora oruguuto rwa Kaguta Road rurikuza Kazo, nkaba ndi asikaari w'okubanza yaabaire naakuuma ebimotoka byabo. Mpuriire, ahabw'okukunda nainga ahabw'okuronda sente? Nka nyowe tinkumanya kuba omworo naturally. Otyo. Waaza n'owaitu okankwata okanyemereza na bataahi bangye abu nzeerwa nabo, there is a very big gap. Ahabw'okugira ngu mind yangye ndi omuntu nkyete aggressive like tinkukimanya kushutama nkaguma aho ngu ntegyereize omuntu anyambe. Ninkora omurimo oguriho gwona kugira ngu ngire eki naataasa. Okay. Turi aha experience now. Eh, ndi aha experience. Naatimbaho ebikungu kurondamu ebikama ndikubiguza Abachina. Waanyoreka ekikungu ahi kiri kyona, ninkugira nti ekikama nookirondera aha. Turwatanikyera kuri nikiza kukuburira. Because eizooba ahi rikurengyera, ekikama ky'enanka eki ekiba omu kikungu niho kiba kiri. Dokita tondigye. Eh, ndiyo ninkugambira. Okay. Hati omuntu ku akukura ojwaire amakooti waavuga emotoka ya Benz, agira ati ogu omushaara areebire enaku paana. Esente ndazironzire, ndariireho omu kishaka niinyosya amakara, naaguza amakara, niimanya ebizibu ebiri omu makara, naateeka chapati ahari Kakoba Road hariya, ngyerizeho kuronda Aho sente. niho naatandikire ebyo ebindi nantakubimanya. Aha, so ndaronzireho n'ebikama omu kikungu, nyowe niimanya kubironda. Egyo experience ngiine. Ahabw'okuba ekikama kimwe kikaba nikiguza omutwaro. So okusiiba nooraara aha kiro ekiro kyona bakakuha 5,000 kandi okatimba okamanya direction y'ekikama eki kirimu okakitimbira edakiika nka ikumi okaba waakireebire, nooreeba ngu waatimba ekikama edakiika ikumi nawe yaakukira yaakukora omutwaro iwe Okay, oreeba nitwija okore kutandikira aha kikama doctor na n'experience ei waruga kutusharingira. Ka tubanze twazaho kakye omu butumwa bw'abashuubuzi, nitwija kugaruka na doctor atwongyeserereze aha ahi twatwahika. Omu birikwija juba. Ab'ekibiina. Ab'ekibiina? Eh. Wakora ki? Oku omuntu bakaza Bakambira ngu tindimu. Oroku. Itwe ab'ekibiina ekyo timubasha 60,000. Eki nakora egi buraketi yakurugamu. Basi. Aha niho wahika. Basa, basa. Warambwe n'owawe ndikucwa omushango hagati yawe n'omukazi wawe. Obwo bushoboorozi ku otabwine. Iwe wabwiya he? Owa Ruhanga. Wamubugana nkahemanya. Mpora mpora Ruhanga ndagamba nawe buri saana. Otafeerwa. Hello, my beautiful people. Mukije buhoro buhoro je. Agandi Tiriyaho. This is your girl, the beautiful one, Lala the Vibe with. Nando mwishe Simba GK aka the one kantuja kubizusya ngu tuti niho mushonji. Program. Okuruga ryari. Monday to Friday rokubanza pakora katano. Shaha mushanju nechweka mpaka Shaha mwenda z'omwihangwe. Yes, aho kuba noshaka ngora kora kwenda tukakakuterera ntuturu butono ninga shiki Live. Aha TV we. Kandi tukakwiraho na vibe. Yes. Hey. Kandi mbwenu. We love you so much. Stay tuned tubakunda. Mwah. Bye bye. Tenza mugongo we. Tenza nyekunye pari kwiraro. Tenza mugongo we. Tenza nyekunye pari kwiraro. Oku Okuhayahayanira entebe y'obwa meeya bwa Mbarara kuriyo nikwosya, TV West yaakureetera ekigaaniiro eki butunu ahu turaashutamise boona abeesimbire aha bwa meeya bwa Mbarara City twegaiteho obwo barikutumurikira enteekateeka zaabo ezi bainiire ekibuga kyawe. Otafeerwa ekigaaniiro eki okuhurira enteekateeka z'abantu baawe reero okabona okukora okusharamu okuhikire okaronda omwebembezi oraakureetere entunguuka. Ekigaaniiro eki nikiija kubaho Orwokubanza ebiro 23 by'Okwamukaaga 2025, shaaha ibiri z'ekiro, butunu aha mbeho za TV West. Twegaiteho okore okusharamu okuhikire. Ekigaaniiro eki nikikuhikibwaho aba Flux Digital Production abaine za screen mpango rwiguuga ez'okukoresa omu mikoro yoona. Kubahikiirira, teera nooti mushanju nooti emwe, ashatu n'ishatu, nshanju n'emwe, nooti nooti. Tabarukayo munywani waitu omu butumwa bw'abashuubuzi obwe kandi nikwo twagaruka turi omu puroguraamu eya Sisimuka edakiika zaaba 16 ezirimu omu shaaha yaitu ya kabiri kiri ky'obutungi Charity kandi omugyenyi waitu twaba twamwanjwire yaatandikire kutugaaniirira kwonka baaheza kutwegaitaho nibamweta Benjamin Musiita ogu n'omukugu omu bikwatiraine na eby'entaasya n'enshohoza kandi turiyo nitugaaniira aha bintu ebyakubaasa kutwombeka tukaruga omu bworo. Mbwenu ahu yaayatugaaniiriraho yaayatworeka kugira ngu naaza kutworeka bimwe ebi aine omu experience ye nk'omuntu then na nabwanyima ayombekye tweyongyereyo. Hati aho tugumizemu Doctor. Hati na ninkugambira omu bintu ebi ndabiremu n'emirimo emikye ei nkozire, it takes discipline obumwe kugira oti nyowe niinyanga obworo. Obwire aho nooba waaba noomanyisa. Discipline n'okugira oti nyowe ekindimu nyowe omuri nyowe tiinyenda bworo. Kwonka hariho omuntu arikugira ati manya nyowe ntambwire oku, nyowe naaza oku, nyowe naaza oku, emirimo esente zaayanga noozikwata zikuraba omu mikono y'engaro. Abamwe abantu abamwe oshanga baaza omu bafumu ngu bagyende baraguze babaragurire esente nizibaraba omu ngaro. But there are three things. Hariho ebintu ebi bishatu for me I call them a man of a covenant is governed by three things. Omu Runyankore ekyo ninza kukishoboorora nta? Covenant niki? Ningira ni nk'endagaano. Omuntu ow'endagaano, hariho omuntu ow'endagaano yoona, hariho ebintu bishatu ebikumururinga. Omu nsi omu nyenda mukimanye, tihariho omugaiga ngu akaba omugaiga by mistake. No one is rich by mistake. Ebintu ka tubishangire. No one is rich by mistake. Ku orikubishanga, there is the wisdom ei orikwetaaga ninga shi hariho obwengye obu orikwetaaga kubirekaho. Kitari ekyo nibifuruka. Kitari ekyo nibigaruka. Amaizi waagashuka ahantu hoona, it will always find its level. The same applies to money. Nikyo ntwire ningambira gavumenti, nyabura imwe muheereze abantu sente omu parish development model. I agree. But mindset change should, should, ekaba eri ey'okubanza. Mushomese abantu. Esente ku ozikuheereza omuntu weena, nizagaruka zigaruka omu ngaro y'ogwe aine eki ariyo naproducinga. Money will always move to the hands of those who are producing something. So nyenda woori Zimba ziguramu noyebuuza saabo wakora saabuuni ziguramu wahinga ekitookye Nizagarukayo. then nyowe zikimpwaho ngaruka nyeteeka. Ku orikuheereza omuntu weena omworo sente, ekintu ky'okubanza eki muka noomuyamba kukora mindset. Oine okumugambira oti obu ori aha you are not born poor. N'obu yaakuba omwana wa Queen, n'obu yaakuba General Muhoozi Kainerugaba, no one got out of their mother's womb even with a cross. Tihaine ahashoire aine omwenda ogu ajwaire. Twena tukashohora turi mwere. Entandikiriro n'emwe. N'emwe. Okashora ori mwere kandi nogaruka ofa obumwe. But now the legacy, the purpose ahabwaki, n'ebintu bishatu. Eky'okubanza kiri kimwe, you must know your assignment. Abaana baingi nimbashomesa aha university aha, nibashoma courses ezi baahairwe baishebo. They are on the dreams of their mothers, they are on the dreams of their fathers. I thank God that my parents, to some level, they were illiterate. Bakaba batashomere kihango kunshariramu aha university eki nshobora kuba ninshoma. Wagira freedom y'okutoorana eki orikwenda. Nkagira freedom kugira ngu kanyine okuza oku nkaba niinyenda kukora Bachelor of Commerce, ku naahikire owa mukuru wangye yaabaire kandi ashomire ahareebire, yaagira ati no, ati nooreeba mukyara wangye ogu akaza Makerere yashoma Bachelor of Commerce, bakaba bari abaana rukaaga omu class emwe. Mazima there are many without jobs. Itwe abagiire omu class ya economics tukaba turimu abaana 75, twagraduatinga 25, boona baine emirimo. Ngambira aho omwe akabuuza omukazi we ati oine omuntu ow'okumanya ou naagiire nawe omu class orikumanya ataine murimo? So hakiriho gap. Yaagira ati there is a, a niche here. Nk'okweshanga omu economics. Tikugira ngu nkanzairwe ngu ndikwenda kuba economist. Kwonka ku ngarukayo omu bitabo byangye bya A-level na hati nkiine ekitabo kyangye kya A-level kya economics, hariho nkampandiikaho General Manager World Bank. Aha subject, hariho ebintu ebi tuhandiika, oku otahandiikaho subject egi ni ngu economics, hakaba handikirweho General Manager World Bank. Bashamu, Hati bashamu. na, when I Already related, omutwe tumworo Ah, ah, I mbwenu. was not born poor. Assume A level ekitabo kya senior 5 nyinaho general manager World Bank hati na hati I'm an economist. There is no there is no mistake. Kandi There is obwo an otakarugire aha there is an nabwo we cannot rule alignment. that one out. Yes. Ah, ah, there is an alignment. N'ebintu ningiza kukorera ihanga eri ndiyo ninyebuuza how can I add value on Africa, East Africa and the rest of Africa at least because we are not confined kugira ngu I'm a champion at my LC1 oba ndi champion at TV West no. So ekyo n'ekyokubanza. Assignment. What were you born to do? Many abaana abashomire ebimwe nibarugayo bagaruke bakore ebintu ebi bayetsirwe kukora. If you don't know your assignment, nobwo orikuza aha murimo nibaija kukujuma how you are non performer, oshanga ori disgruntled, noyefuuza kwonka hariho omurimo ogu orikuza omu okaza kukora mazima okahurira ngu okeetwa. There is an assignment God called you to do. Number two, where are you supposed to effect that assignment? Nitugyeta the vine. Now, waza omu bintu ebya church nitubaasa kukyeta vine. A vine is a place. Yesu ori omu ori omu ori omu ori omuheereza murungi aha TV. Kwonka oshemereire kuba ori aha TV eha? Platform ei oine kuba no actingiraho. Egyo if it is TV West, Ruhanga akakweta ngu oze aha TV West, one time Benjamin ou obaire nohostinga will land on a very good opportunity atware Charity kuba nka nanka nk'abo abu oreeba bagambirira bagambirira organization. You were meant to be here up to this season kushanga ngu omuntu ashemereire kuba nakukwata aha mukono kwija kukwihaho. The moment you deviate and go to another TV, you have lost it. So you have And to then, position yourself. There is positioning, but the positioning comes by knowing your vine. Where are you supposed to operate from? Not everyone is Mbarara succeeding in your own business. But there are those who are saying Mbarara is the best place. Hariho arabikuhurira ngu katuze Kampala tuze kuronda sente. Noruga aha nooza Kampala embeera eku ekukuteera nitukwita after 10 years oshanga otaine na plot y'eitaka. Omwana agumire Mbarara ogira oti what is in Mbarara? Kwonka shi how can I define that? Hati niinyija Now, niinyija eh, manya nta ahu nshemereire kuba aha. ninzaanira. How do you get to know your assignment? How do you get to know your vine? Mwebare nnyo. Niza kukworeka. Through experience. I'm lost somehow. Ahabw'okuba, Eh. eh. Now, kankuheze ekya kashatu then tugaruke tutandikire hariya. The number 3 ebyoshemuka ebikugavaninga omuntu kuruga omu bworo n'okumanya the voice of your counsel. The voice of your counsel n'omuntu ariho nooha ori Charity ni muntu ki? Arikukuhugura. Eh, omuntu akukuhugura kwonka ni muntu ki ogu arikugamba Charity kakuba aremire Charity anyiigire Charity akozire ki nooha egyo esimu ei tukuteera ey'omuntu ku arikumuteerera Charity bamugira ngu mpuriire nooyenda kuruga aha TV West naahurira nyowe Yego. garuka oze aha TV West nkyakare okore okagaruka aha murimo okakora waaba otamwine nyine lisiti yangye ninkira kugyeta no wonder. Yego. When you meet someone without a voice of counsel ninkira kubata omu no wonder list. Yego. I don't care. Ah ah, no wonder Abarebere list nawe. ni lisiti yangye nk'omuntu egyo. Egyo lisiti nengambira ki? Ningira ngu ku orikureeba omuntu naatambura no, no wonder why he is poor. No wonder ahabwaki naatambura nk'oku ari. No wonder ahabwaki tarashomire kuhika aha. No wonder why business eriyo ekamurema. Nyine no wonder list yangye. Ku orikutandika kugamba naanye, ngira nti this woman lacks a voice of counsel. Taine muntu amugambira ati aha waashobya. Omuntu weena baine enfumu aho omuri Nyankore nibagira ngu abura yaagikora ki manya hariho egyo Gyenda enfumu bwira. Ah, gyenda bwira. Eyabura omukuru egyenda bwira. Aha, eyabura omukuru egyo enfumu n'enfumu nkuru munonga. Abamwe tibakushoborokyerwa. Eyabura omukuru ninga shi eyabura omukuru niyo egyo voice of counsel. Nooha ogu omuntu arikuba arikukuhabura. Ku orikuba waayenda kuhaba nooha owaakubaasa Nyowe kukwija ngira akakukugura. one of the key people abu ngira nkagiraho omugisha ngiraho maawe. Mawe ninsiima Ruhanga Ruhanga akimukuumire. Kwonka ka hariho ebintu ebirikuba biri nka level ei ntakwetegyereza ngu she can have a solution. Wenyine. Eh, kwonka ti I don't know how God aligns it in a way. Kwonka obumwe ningira nti muteerere esimu nti noomanya naaba nindonda General Muhoozi yamburira kandi nimanya ngu nyine eki ndikwenda kumugambira. Kandi orikumanya ngu taine connection Mazima takumanya. like nimba ninkaho ndikwetomboita kwonka nti mbwenu otangambira ngiire okuronda omushaija ogu yamburira. Bari ati no hariho omushaija neighbour aha bakangira ngu omutabani akaruga kumureba ninga nakora nawe. Eh, ndashuta enamba ye agikuhereza oshange enamba ei yakuhereza akutambira. She's in the village kwonka oshanga ngu she, she's aligned ne Satan we kugira ngu nawe namanya ebimwe solutions ezinkwenda. So toka underestimating omuntu kugira ngu abwa kugira ngu tarashomire taine ekyakubaasa kukugambira. Now, bishatu byo twabihurira. Voice of My counsel question still wagyetegyereza. stands. Now, Okufindinga ekindi nkabona ahu nakizaanirira kandi nkamanya ngu na n'ogu kwagamba niwe ou nshemereire kuba nimpurira kabyanteganisa. Ukamanya ota eki wayetsirwe kukora ahabw'okuba waaba otakimanyire tuza kushangamu obuzibu buhango. One, actually ntakabigiireho there is what we call discernment of seasons. Okudiscerninga seasons n'okumanya obundi aha TV West when should I leave TV West? Yego. That I will be don't for after how long? Ndi omu TV West kumaramu obwire bukwingana ki? Ninga nkazayo nazayo. Reka ngambire you must know when to leave. You must know. Oba nooza kushorera aha myaka 5, oba nooza kushorera ahari 60, you must know when to leave TV West. Tindi yakubinga abakozi paana. But in omu wisdom y'omuntu weena ari omu nsi omu, you were not meant to work for another person. Baiburi neetugambira ngu ku waaba omwesigwa omu by'abandi, Ruhanga naija kukwesiga n'ebyawe. Everything you serve omu nsi omu, you have the power to own. Charity okushanga nooheereza aha TV West, you have the anointing y'okugira ngu nkyakare noobaasa kukora TV yaawe. Everything eki orikuheereza kyona, omuntu weena ou oriheereza, oine ama oine obushoboorozi bw'okumuba. Nkahongyera nk'omukutu naanye hati mba niho naatandikira. If you are a TV presenter, orikukora sente ezi orikukora, okamanya ngu manager, manager waawe aha naakora sente zirikukusingaho. A season should come when they should entrust you with that managerial position. Nkwine Buri kintu eki orikuheereza, now you are serving a manager. You have the power to be that manager. Hariho mukama waawe oba na managinga these talk shows ezituriho. You should have the power to become that person. How you serve them now matters for your Be next the privy promotion. of this program. Ninga shi omuntu weena naaza kurugaho mpeereza omuntu akubaasa kumbeera manager w'ezi TVs. Hato manager waawe akurecommending actually this woman has served me well. I recommend her to be a manager of another TV. So buri kintu kyona ekyokuheereza me I have the power to become let's say I'm a head of department nyine power y'okuba dean wa faculty nyine power y'okuheadinga university and I have the power to build the university. It is in me. That's your line, auntie. Iwe oine power y'okuowninga a TV or a station of this nature. Kandi nkagimanaginga. Kandi okagimanaginga ekabaho. Kyo nikimanyisa ngu buri kintu kyona if you are faithful in someone's you will be entrusted with yours. Atyo! Shana time yabakari. Turiyo nitwega Mpurire. Wori ono omuntu nateeka chapati nibakukozesa. Ninga shi nooguza amakara g'ondiijo muntu. Ninga ori omu business ya ori bakuhaire ente z'omuntu kuziriisa. Haza aha level y'omuntu kuriisa ente z'ondiijo. You have the power to own the same farm. Look at the line Kuba of, niwe okubireebera niwe look at okubimanya. the Then line why of not? President Museveni. There is much to learn from this man. Oba nje ngireho nka hariho ekintu tukyeta Musevenomics. Musevenomics is the economics y'okubaasa kwegyera ahari President Museveni. Eriho nka over 12 points. I can talk on one by one every day. Kugigambaho yonka as a title. Kwonka ku orikureeba line ye nooha ou yaabaire ari omu nkokora. Omukuru g'aha ishomero nibakugira ngu yasavingaho omu Obote government. Yazamu yareeba ebintu oku bitari gye. Manya tokwija kundwanisa otakumanya oku Otakumanya ndikukora. ekindi. Tokutomera. If I was an opposition person, I would go and run Museveni. President Museveni nibiha ebi ebi arikukora ebi ndikubaasa kuhindura. Aine maani ki omu security kugira ngu mbanze kugahindura. You must run. You can't just jump on the queue nikiba kugira ati bino si byakuyimba. He is right. You don't just come out of the blue and take over power. No. There is a procedure. There is an ideology you must follow. So na n'obworo nani ngambira omuntu, iyo omuntu ari kuri sente wagira oti, ha, is that one possible? How do you know your assignment? Hariho ekintu eki orikushanga ngu nookunda. Hati manya owanshobera okabandiza omu bikungu yamwe waza omu chapati, waza nkahi, wahenderera omuri eki. How did you come to know? There are those, hariho abantu Mukama aba arikukunda nka Jona. Ou yihire omu kanwa k'ekyenyanja. No, Jona ya misbehavinga, bamugira ngu shimuka ori Nineve. Jona ati, nyowe tinkwenda Nineve, ati nimbimanya ebyawe, nyowe okansharemu ngyende. Yatemba eryato ahabwa rukundo ya Mukama. Nikuba nibarabashaha bizinesi zaabo zafa. Manya notambura n'omuntu who has left his assignment, nakumarisaho ebyawe. Niwe fera omu kyaboojo. Abantu tibaraferirwe ebintu by'abanyanja. Ahabwa Yona. Ahabwa Yona ogwo abashaha baferwa bizinesi zaabo, ebintu babitambuka ngu eryato ryakwijura amaizi, babitambuka. Abantu baferwa bizinesi na n'abantu aborikukora nabo iwe omu bizinesi, oshemuka nobetegereza. You work with someone who has left his assignment somewhere, business yawe collapsing. So nawe nyine kumureba nkamuhugura Hariho omuntu nkamugarizayo arikwija akataha nanye omu business, nkasigara aja hariho mukinyine omuntu kwandi. okureeta omukozi akaza omu bizinesi yawe, bizinesi ekahwa. Most of the times tukugira ngu baine omugisha mubi, but they have left the assignment. Baza omu murimo gutari gwabo. Wabareeta omu kintu Tibarikijira. kitari kyabo. Tibarikikiriza They kwine wrong. gye. So na n'abantu aborikukozesa omu bizinesi, they should be known. Aba bantu abu nareeta beijire kunyegyeraho ninga beijire kwita ebyanje? Tikikutwara bwire. You can look at the stock levels kuba wanoguza bizinesi, mbaresera abaana bamara emyaka 3, how are my sales? Kusi nowegire trend ya business kugira oti ebiro ebi ebintu biba biri ahaiguru ninga biri ahansi. You can Turi aha move. bintu ebyakubaasa kutwombeka okuruga omu bworo. Twine Benjamin Musita kandi ori omukugu omu nshonga egi. Konka mbwenu akiire nyowe tingine ekindi akakorera garahanga twakuhumuraho, kandi kuturagaruke niwe noja kuba oine omugisha ogw'okubaasa kumubuuza ekyokuranda, kumubuuza aha nshonga egi, then obundi akakuheereza direction. Katuhumure, nitugaruka. Hallelujah! Here's reason. This Easter, enjoy more rewards and care from Star Times. Simply pay monthly subscription for the next bouquet and enjoy an upgrade to the next higher bouquet. For classic and super bouquet customers, subscribe for a month and enjoy 5 days extra. Extra entertaining and educative kids channels. And now it's time to Extra new series on Makula TV and Gangs of Manila on the Novella E Plus. Reality TV dating show Hello Mr. Right Season 2. How old are you? A thrilling title race in Star Times UPL and La Liga. For more information, please call customer care on Airtel line 0200 117 700 or MTN line 0317 117 700. Star Times Easter. Care beyond entertainment. Omubare gw'abantu abarikukwata oburwaire bwa mpox omu ihanga bweyongeire, kandi abantu bamwe nibagamba kuba bafiire. Oburwaire bwa mpox nibujanjaara buti okuhikanira kimwe n'omuntu owayerekire obumanyiso n'obubonero bw'oburwaire bwa mpox, nk'oruhererwa aha mubiri, okukwata aha bintu ebirikozesibwa omurwaire, ninga amaizi agakorwa omubiri gwe. Obu nibwo bumanyiso n'obubonero bwa mpox: okuhemba omuriro. Oruhere rw'aha mubiri, okuhwa amaani omu magara goona na n'okuzimba enturugunyu. Oku nikwo orikubaasa kwerinda oburwaire bwa mpox. Yetantare okuhikaanira kimwe omubiri aha gundi n'omuntu okyebeirwe kikahambibwa kuba aine oburwaire bwa mpox. Yetantare ebintu byona ebikukozesibwa omurwaire oine obubonero bwa mpox. Guma onaabe omu ngaro orikukozesa saabuuni n'amaizi ninga kuguma nookozesa sanitayiza. Tunga omubazi ogurikutsirika oburwaire bwa mpox waaba ori aha rutezo rw'okubukwatwa. Ku waakureeba ninga okateekateeka ngu omuntu aine oburwaire bwa mpox, teera aha namba etari y'okushashurira sente, nought munaana, nought nought, emwe nought nought nought, mukaaga mukaaga, ninga otsindikye mesegi ya busha aha mukutu gwa U-Report ahari munaana itaano nought nought. Obutumwa obu nibukureeterwa Minisitule y'eby'amagara nibakwatanisa n'ebindi bitongore. Haro! Shemi Events hamwe na Grant Promotions nibakureetera Ankole Cultural Festival Season 2 hariya Ntungamo Kyamate Stadium ebiro by'okwezi 17 Okwakataano 2025. Okutaahamu omutwaro gumwe gwonka kandi VIP emitwaro ebiri. Ija oteere endongo ya Eddy Kenzo, Fik Fameica, Lil Pazo, Green Daddy, Medetex Americana, Lady Diana, Megaton n'abarara nfofooro. Endongo tugikuba kiro na misana, bouncing castles, ebyesuubo, face painting z'abaana, saakasi! Yemaawe! Ogu n'omuriro! 17th May, Ntungamo Kyamate Stadium, Ankole Cultural Carnival Season 2. Mureete ebyana ebitekana nk'enyana, ebyanywa amate, ebinyirire! Byona biri sponsored na Timu Timu Bakery, Aquafina, Pepsi Cola, Kazero Kombucha, Stabex, Shemi Products, Highlight Electronics na. Bell Lager, fresh vibes, Bola enjoyments. Alcohol is not for sale to persons under 18. Please drink responsibly. You want to watch your content, your kids are back home for holiday, but Emera is not so Turning there, Declan Rice equalised. DSTV nekwanjurira ka wiiki aka buri omwe. Hati noobasa kushashurira DSTV eya buri wiiki haza oshemererwe omu buzaano obu orikukunda aha shiringi enkumi itaano orikushashurira ebiro mushanju. Nooreeba tiivi ahu orikwendera hoona. DSTV, eka yaawe y'ebirikushemeza. DSTV neereebererwa Uganda Communications Commission. Are you a woman with a small scale business with a dream of growing it to another level? The Grow Project is here to support you in realizing your dream. The GROW Project is a government initiative implemented by the Ministry of Gender, Labor and Social Development and Private Sector Foundation Uganda with support from the World Bank. We support women owned businesses across the country to gain hands on and business management skills through training within your location, business financing through grants and affordable loans, and infrastructure in your areas of operation to enable you to increase your productivity. If you have a business that makes sales of up to 800,000 Uganda shillings per month, the GROW Project has the tools and resources to help you succeed. For more information, contact your district or city GROW focal person or call our toll free line on 0800 307 777 to learn more about how you can benefit from the GROW Project's services. The GROW Project, empowering women economically, transforming communities. Mothers of Africa. Mama, will I ever be the best daughter in Uganda? Well, you've got to be like a geisha bar. Staying strong and go on so far. Never give up till you reach your goal. Okay, Mama. I'll be strong and go so far. Lasting long like this geisha bar. It's strong and lasts long. Like geisha. Nehinda. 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 Nikwo twagaruka banywani baitu twijanana akashonshere kyakagamba nitwe twine Dr Benjamin Musita twaturi aha by'omuntu yakubaasa kukora okubaasa kumwombeka okuruga omu bworo. Yatuha ebintu bishatu ebitwaheza kuhurira kandi ebinkuteekateeka ngu niiwe okiri oshobiirwe. Mbwenu waaba oine ekibuuzo Raba aha simu yaitu nooti ibiri nooti nooti, mwenda nooti, ina mwenda, ina mwenda, obuuze dokita w'ebitabo aha nshonga ezikwatiraine na economics obundi akaagira ahu yaakuhuguura. Twaba tukiriyo nitureeba okaamanya ota eki oshemereire kuba nooba, eki oine kukora omu magara aga, okikorere nkahi, kandi nooha yaakubaasa kukuhuguura In case wayenda kuhaba. Hati tuze omu nkora ey'abajungu egyo ei mpurira ngu bo nibakukyebera okiri akaana bamanya ngu ori makanika bakuta omu bwa makanika. Ninga tukuratire okwetwa kwa Ruhanga tugume tugye ngu mbwenu Yesu otuyambe tutoore ahu tushemereire kuba nitutoora. Ekizibu eki twine aha, life, nenda ekyo okigambe omu Runyankore, what is life being spiritual? Amagara kuba ag'omwoyo. Haa. Egi ensi ei tukutuuramu is N'amagara g'omwoyo. Neetegyekwa ebintu eby'omwoyo. Anti that is. Ebintu eby'omwoyo omu nsi omu tihariho omuntu ari ahagati. Atheists don't exist. You By- either, but- either but ori we owa have some who Ruhanga, define themselves oramanya, as so. either ori owa Ruhanga ninga ori owa Sitaane. There is no, Period. there is no middle point. No thin line somewhere. Obuntu weena aine sente, either ziine omu bwa Ruhanga ninga ziine omu bwa Sitaane. Mbwenu Oine tuze aha okushara maju. muri ene. Mpuriire. Tikugira ngu n'amaju munonga. Omuntu weena arikutegyekwa omu nsi omu, naanye wambuuza okagira oti iwe otambwire ota? Ninkugambira. Kandi omuntu aba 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 abu barikweta ba motivational speakers, tibarikugamba line ei baihire sente. Ku orikweta omuntu aha ari omugaiga ngu tushoboorore obugaiga bwawe obutungire ota? Ni bakye abakukugambira secret to their richness. Hati nyowe ezi naabaire nimbaga nkaba nyinemu nka ishatu z'enjuma. Tutegyereize esimu yaawe kubuuza Doctor meanwhile yaaba naatushoboororera. Yes. Omuntu weena ahu ari naategyekwa egi ensi. Ensi neetegyekwa omwoyo munonga. Tikugira ngu munonga, niyo there is no way out. We are Completely ruled and by the also. spirit. Ebintu ebi orikureeba omu hariho omuntu arikugira ati nyowe kantaza mu kyaki ka nyowe kantwire nyine sente zangye. Give it time. Esente ezo either niziza kuhwaho ninga ku wazitsigira abaana otarabeegyeise ku waabaire noozikuuma nizihwaho. Otabeegyesa ahi waabaire nooziiha. Aa haine haine oku orikuziiha kwonka ekyabaire nikizikuuma obugaiga bwona niburindwa omwoyo. Atakuburindisa mwoyo atuura aho mbwenu atamburira eryo. At the end of the day. Twakwakira sebo oriire ota? Ndi kurungi mukuru Charity na na mugyenzi waawe Dokita. Yes. Mwebare puroguraamu nungi. Yego. Naninshaba mukuru Charity obe noranzya ahari Zaaburi 207 orunyiriri orwakabiri. Yes. Then nanye ndambuuze Dokita, bizinesi ekaatandika ha myaka ki? Nk'oku twaba nitureeba obundi naagamba ngu omuntu tashemereire kumara akaire omu bizinesi. Aine kukiha obwire, aha. Aine kukiha time frame. Kandi abo abakutandika bizinesi baakuzire obundi akaraaba atakiine option yoona. Omu retirement. Akagikora nka retirement. Mbwenu tugire ngu okutandika bizinesi neetandikira aha myaka engahi? Okay, Zaaburi 207 ogwa kangahi? Ogwa kabiri, hati we naakigambaho ki? Muhendekyere busha okwimuka kare, mukakyerererwa kubyama, kandi mukarya ebyokurya ebi muhendekyeire. Haza ebyo ebi, ebi, ebiha abiha abu akunda, Abiha abu akunda. beegwejegyerereire. Yebare munonga. Ekyo eki yaashoma ekyo nyine interpretation yaakyo. Muhendekyera busha. Abu arikukunda, abu ari naagamba aha abo, torikubaasa ku, nibo bari omu assignment. Harimu okuhendeka kukye munonga. Omuntu ari aligned. Ari arayiniye. Kindikuza omu kiraasi wanyeta eshaaha egi ngu ija ogambe ahari Uganda's economy. Ningigamba obumwe ntiine ahu nshomire. Kuzi nkashoma kare. Tutandikire aha bizinesi eho waaza kukura otandikire ahari gye. Otaritandika bizinesi yoona otagyenzire kugishoma. Go and serve another man that has the same business. Ka twakire ondiijo. Twakwakira hello. Halo. Oriire ota? Ndiire gye. Buuza dokita tureebe. Dokita ogwe nanyenda kumubuuza. Amaziina ni Mugisha Sylvester kuruga Kyegegwa omu disiturikiti eya Kyegegwa Kyaka. Yebare munonga yes. Nanyenda kubuuza dokita ogwe. Abaana aba b'okureeba nibakyera barikuza kukora kwonka kapatikana obundi osanga bakozire ebintu byabo bitarikuhwamu kushanga bitaine mitamburire na n'emihanda ei birikubaasa kurabamu. Nibo nibaija bafuna bata ahabw'okuba okora nka bizinesi yaawe y'enkoko oziriisa kwonka akatare osanga karikuburabura kandi osanga nabwo kyakureetera okuhendekyera busha. Mbwenu naho aho naho tugire ngu watoora omuhanda mubi? Yebare. Niinyenda kuhaburaho abaana abo nabo bakatunga obutare bakareeba ngu eki barikuriisa nibarumizamu enkurakurana bakeeyombeka. Yebare munonga. Kare munonga mwebare okutuheereza Naafayo n'okutuhabura. okuriisa nimpurira omukono gw'okutunga ngwine. Nohurira ogwo ngu. Naatunga kwonka omu maisho tihariyo katare mbwenu nabwo nimba ntamanya layini yangye. I have many answers ezinyine ni ni answers nyingi munonga because wangye there is what we call being actioned. Actioned n'okushanga ngu oine ebintu ebya ebitari bya butoosha na economics ei bakugamba ya mukorese amaani. I agree with working very hard. Work hard, work smart. Hariho na working smart but there is being aligned. Yes. Alignment egyo niyo eriyo neebura omuntu. Waaza kubuuza ogwo omuntu ayaariisize enkoko zikabura akatare zoona n'amagoba akaba aine na looni, looni yaagwamu. Nkamugarura aha layini y'enkoko aha. Nituza kubanza tumubuuzeho nk'ebibuuzo bimwe. Is it true you have been in this business for long? Akugira ati yes, ngitwiremu obwire buraingwa. Kwonka ku nziriisize emyaka etaano ndikuaccumulatinga ebintu ebi, hariho abantu abatakukunda kugaruka kwega. Akeega yaakoma aho yaakoma aho Noomanya, akabura kwogaho. ningura ente, nyowe ndi omutungi w'ente. Ningura ente isingiro. Ente ente y'isingiro hariho endwara ei etakurwara kandi okigireeta aha sanga eine endwara ei erikurwara. Kangira ngu nibyo bimwe. Noomanya ngu sanga nitugyema akakooko k'omu itaka, abantu abari nka Rakai kuriya omunda nainga Ntungamo tibakugyema akakooko k'omu itaka? So naagireeta Noomanya ngu naareeta ente nkagiha isingiro, nkagireeta nkagireeta sanga aha ahu nkuriisiza, noohikaho okitandika oti noogitaho, ente egyo neekwatwa nibarweta oburwara bw'obuzimba, ente egyo ogihikaho ahabw'okuba nkagiitira omu shaaha abiri naina, oreeba yaazimba n'endwara neesakinga, neenyunyuuta eshagama y'ente egiteeka omu mwanya gumwe, egidraininga from the brain, ente efeera omu shaaha abiri naina. Kwonka okiza Ntungamo oshanga ntibakugyema egyo endwara. Now the wisdom to update yourself is very important. Ndetsire ente abandi nibazitunga nangwa nkanzitungiireho nanka nkashangaho faamu ye nagigura ezi ente zikaba zirimu ku naziguzire hahwaho ebiro bikye zaafa. Yes. Did you understand the procedure ey'ensi egi ei bakurisizamu? Ninga bo oriyo nooriisa nabo, bo bari omu layini y'enkoko. Ha, bari omu layini y'enkoko n'ei bakuziriisiza hariyo type ki ya ndwara ki? Ninga shi endwara ku ziizire nizihindahinduka waazimanya? Atakiire ko kambwaho. Tingu oku turahendere doctor ahabw'okuba twaba twashuuma kwonka mbwenu basamarayizingire then nabwo Turikuhendera, twine discussion mpango aha topic egi. How I pray, my prayer is kugira ngu nyine bingi by'okwegyesa ebikwatiraine na nara ningamba tindareeta economics ei nashomire omu class, nindeeta ebintu ebiri the truth, there is a difference between facts and truth. Facts ebiri aha ground nibitaana n'amazima genyine. So waaba iwe oriyo nookora, gyezaho kukora munonga. Kwonka ninkushaba ngu Ruhanga we, Ruhanga ogu ou oikirizamu omushabe munonga, eshaara ei twakuhendera eizooba eri, Ruhanga okanyeta kukora ki omu nsi omu? Kandi nshemereire kuba ninkikorera nkahi? Ahabw'okuba we are 100% spiritual. 100% spiritual. Ruhanga okanyeta kukora ki omu nsi omu kandi nkikorere nkahi? Kandi noho nshemereire kuba ninyebuuzaho. Today niho twahendera. Aha ahi turi ku turigaruka Ruhanga yatuha akagisha akandi, turyanaho turyayombeka ebindi aho. Haine arikukuhabura kandi ku orikuba orakukiforowinga kisiisikara mbwenu ogwo noobaasa kumanya ngu niwe kansara waawe omu nshonga egi. Naagira eki naayiga kihango. Twine kwakiira Bisinsino of course aha tukayogaho edakiika ana na munaana ezari omu shaaha ya kabiri. Naaba nikyo Obutungi Charity omuheereza twaba twine Dokita Benjamin. Doctor w'ebitabo naaba ninshoboorora gye then nanka twaza kuhenderera aha twakiire ebitsintsiino. Yebare munonga waguma naitwe. Gumaho Bitsintsiino arikwija. Akashansharekye ka muzeeyi Bisinsiino nikakuhikibwaho. Icyenda ngo nywe kabiriti wamara kunywa kabiriti nuhurira waba kurungi amagara gona waba kabiriti. Kosa. Oh, kosa. Ngenda kwagala owa yalabana togenda kwejjusa ah, siri kwepena bana abakubaganya embira siripira.